Leif Ólafsdóttur, blæri rautan stála frá Kjarri og Ósk frá Akranesi. Hann var 8.11 fyrir sköpula, 7.75 fyrir hæfileika, 7.89 í aðalengu. Það er Sigurður Sigurðsson sem situr blæ. Og þá er hann hlutur frá Líðarhótti, Sveitra stóðustur setja henni Sigurður Sigurðssyni. Og lukka frá Jónir Hóttir. Það er kannski einhvern veginn að sé að ávæða á 8.59.